Nelitum pini metheng tom pen cheng nangkok ke la BJP sorkar atum PGR, PGR eviction ji pu eviction thekthedet. Lata isi lo, isi abangke Autonomous State Article 244A lata vanji pu ta la van thekthedet. Latum ningkan 11 anlo sita latum complete failure detlo BJP sorkar atum abang. Lasi nelitum abang non rup abang pudamji lasonlo, je BJP aphan parem nangpo, pen vote epak ta pipedet nangpo. Lapen ke jitu High Court pen jitu order dotang, jitu separate voter list, jitu new voter list, laso selam oi pu High Court pen ta order pilo. Sita la council kachari BJP government atum lata selamledet. Chiklo throk angbong selam noi pusi order pilo he High Court pen ke. Sita non ningkan throksi nerkep an par-etlo, sita non ko arni anta latum selam pipedet. Lapen ke isi abangke la 30 department anta la BJP government atum power pon la pha Dispur. Anke dak ke ahem angselo. Dak ke sakori aso asat apiu ne detlo. Amat rat atum abang sung oret. Amatsi jongsi BJP government ako aphi dobom lang pute Karbi Anglong ke kevirlo, Karbi arat ta kevirlo, lasi non rup abangke la BJP aphan ladak vote pinangnelo pusi nelitum rat aphan pachinilo pini. Lasi lason protest rally dobom lang nelitum 26 constituency ta nelitum lason protest rally dobom lang. আজি আমি protest rally কিয় কৰিছোঁ যে BJP government complete failure হৈছে। তেওঁলোকে article 244A autonomous state আনিম বুলি কৈছিলে, কিন্তু আজিলৈকে তেওঁলোকে অট'নমাছ ষ্টেট আনিব পৰা নাই। আৰু তেওঁলোকে PGR, VGR, খেৰণিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি উত্তৰ বৰবিল আৰু বোকাজান যাদৱ ৰায় grant, PGR, VGR, তাৰপিছত ডিফু railway colony, তাৰপিছতে লাংফেৰ PGR, VGR আছে, এইবিলাক তেওঁলোকে আজিলৈকে ইভিকশ্যন কৰিব পৰা নাই। তেওঁলোকে সম্পূৰ্ণ ব্যৰ্থ হৈছে বিজেপি চৰকাৰ। সেইকাৰণে আমি ৰাইজক এইবিলাক জনাই দিছোঁ যে এই বিজেপি চৰকাৰক হৰাব লাগে, তেওঁলোকক ভোট এটাও দিব নালাগে বুলি আমি ৰাইজক সকীয়াই দিছোঁ। আৰু তেওঁলোকে টকা দিব পাৰে, তেওঁলোকে টকা সহায়ত কিনিব বিচাৰিব ভোট, কিন্তু এইটো মানিব নালাগে ৰাইজে। আৰু বেলেগ বেলেগ ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকে দমন নীতি বা তেওঁলোকে ভয় ভাৱ দেখুৱাব, তেওঁলোকে থ্ৰেটেনিং দিব পাৰে, কিন্তু এইটো ভয় খাব নালাগে। আৰু বিজেপি চৰকাৰ এইটো নিয়ম, এতিয়া বেলেগ বেলেগ জেগাত তেওঁলোকে থ্ৰেটেনিং দি থাকে। তেওঁলোকে নিজৰ কৰ্ম ব্যৰ্থতাটো ঢাকিবৰ কাৰণে তেওঁলোকে সদায় তেওঁলোকে বাই ফ'ৰ্চ কৰে, ৰাইজৰ ওপৰত তেওঁলোকে নিৰ্যাতন চলায়। আৰু বিজেপি চৰকাৰ কাৰ্বি আংলঙত বহুত বছৰ হৈছে শোষণ নীতি চলি আছে আৰু দমন নীতি চলি আছে। আৰু কাৰ্বি ৰাইজ এতিয়া অতিষ্ঠ হৈছে, তেওঁলোকে চাকৰিও পাব নোৱাৰা হৈছে। কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ থাকিও কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল নথকা নিচিনা হৈছে। আজিলৈকে চাকৰি এটা পোৱা নাই, কণ্ট্ৰেক্ট বিল তেওঁলোকে আজিলৈকে পে'মেণ্ট কৰা নাই। তাৰপিছতে যিটো বহিৰাগত দপ্তমণি চলি আছে, দপ্তমণি, বিহাৰৰ পৰা অহা আৰু বাংলাদেশ পৰা অহা বাংলাদেশীবিলাক ইয়াতে কাৰ্বি আংলঙত দপদপাই আছে। আৰু কাৰ্বি ৰাইজক থ্ৰেটেনিং দি আছে বাহিৰাগত মানুহবিলাক, বিহাৰী, বেংগলী, এইবিলাক সম্প্ৰদায়ৰ মানুহ। গতিকে এইবাৰ আমি ৰাইজক জনাই দিছোঁ, এইবাৰ যি MLA ইলেকশ্যনত তেওঁলোকক, বিজেপি পাৰ্টিক হৰাব লাগে আৰু তেওঁলোকক ভোট এটা দিব নালাগে, ইমানেই কৈছোঁ। O labangso akachesong kopi pusi nelitum deng nangkok ma pulo tangte, kedamtang apor an, mo ningkan sirkep ba ningkan kep an BJP sorkar ladak council along nangkari jarak sitame, pini Karbi Anglong alongle kejok van ave, lapen ke inglong akhei atum kejok van ave. Laso ajoine latum ke klem thekthelo, lapen ke latum ke un-elo. Pu isi nelitum ka-condemn lo alanglitum aphan, lapen ke non ilitum Karbi Anglong arat atum sitame kopisi kamatha nangji ma. Pini ilitum chesong nangji an chesonglo. Iking pen dam nangji an sitame itum damlo. Jutje junje pen sitame chesong nangji chesonglo. Ilitum keklem nangji an, sit in demonstration sitame itum ingni nangji pulo, la sitame ingnilo. Itum chesongji an chesonglo. Sitame labangso kachesong pen abang ke non kacharibom BJP asorkar atum abang ke klem thekthelo, lapen ap-elo, damdelo pu ajoine si non kevangji MLA election abang ke APHLC aphan nangpahailo. Rat atum, APHLC aphan nangpahailo pulo tangte, pini ilitum a-Karbi arat atum, ba inglong arat atum akemang lapen ake-ang abang ke labang ke chingvek atum. Labangso ilitum akachesong kedeng pon nangkok abang ke BJP asorkar atum abang ke klem thekthelo, ap-elo pu labangso isi angthek kepaklanglo ilitum. Lahelo.